Azul, azul, akka t-id-yekteb uɣmis Compétition, rrbeḥ i terbeḥ la JSK dinna di Accra, zdat Bibiani Gold Stars, sin ifin ɣer ulac, c'est un déclic. Une victoire, c'est un déclic, donc akka t-id-wwin à la une, Merɣem i d-yennan, on a enfin lancé notre saison. Voilà, nnan-ak diɣen Sarr, il a sorti le grand jeu. Zimbawer di tama-s, yenna-ak nezmer ad nerbeḥ tili xemsa yiswiyen ɣer ulac. Aṭas leḥwayeǧ nniḍen i d-yerna, yewwi-t-id Compétition, ma tebɣam ad t-id-tawim, donc la réaction n Zimbabwe, u diɣenni Merɣem Weld Ɛli i d-yennan diɣenni, on a fait un grand pas vers la qualification. Ayen i d-yennan diɣenni d akken le match-akini ur yexwi ara lɣaci i d-yerzan bac ad t-walin, affluence faible, akka t-id-uqmen dagi. Affluence faible iḍelli di Accra. Akka tettwalim, nwala kan le match Belɛid akked Axrib wwin deux avertissements, un avertissement chacun. Donc Axrib tineggura-yakini yerwa les avertissements. Déjà, le championnat, yesɛa les avertissements. Am netta am Boudebouz. Voilà d acu ara d-yini, la JSK frappe fort à Accra. Akka t-id-wwin dagini. Voilà, normalement, iḍelli, melmi ifuk le match, directement à l'aéroport, ad d-uɣalen direct ar dagini. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Uqbel ayakini, ilaq kan ad d-nini belli Lmuludya n Lezzayer, nettat texdem match nul, texdem match nul, ulac ar ulac. Donc tura tuɣalin, donc match nul Monrovia, tura i le retour, imahat ma texdem kra. Le championnat de Lbeyyeḍ akked CRB xedment match nul, 1 à 1. Donc voilà, ma d l'USMA texser-d di Ṣṣawra. Donc Sustara teɣli i Ṣṣawra di Beccar, yiwen yiswi ɣer ulac. Tanemmirt-nwen, ar tufat.